selamat datang kembali di Paramorina Official. Tempat Bunda bisa dapat informasi lengkap seputar kesehatan dan tubuh kembang anak. Di video kali ini, Mina bakal bahas tentang Paramorina yang sering dicari-cari Bunda waktu si kecil demam atau batuk-batuk. Varian apakah itu? Jadi, Mina bakal kupas tuntas tentang Paramorina OBP. Ngomongin soal batuk dan pilek pada anak, pasti Bunda pernah panik ya. Apalagi kalau si kecil mulai demam dan rewel. Tapi tenang Bunda, sekarang udah ada solusi herbal yang aman dan bisa jadi andalan Bunda di rumah. Simak terus video ini sampai akhir ya. Paramorina OBP. Wow. Varian Paramorina yang kemasannya didominasi warna hijau yang menenangkan dan di bagian depannya ada gambar anak kecil lagi batuk. Visual yang jelas banget menunjukkan manfaat utama dari Paramorina OBP ini Bun. Juga sudah lengkap dengan keterangan mengenai komposisi, cara minum, takaran, cara penyimpanan, logo halal dan BPOM. Di dalamnya kita dapetin botol sirup ukuran 100 ml. Wow. Yang masih tersegel seperti ini ya Bunda. Ini menandakan Paramorinanya asli, yaitu tutup botol masih bersegel hologram dan ada logo aksamala timbul. Kalau kita lihat lebih dekat, Paramorina OBP mengandung bahan-bahan herbal alami. Nah, Mina bacakan kandungan bahannya ya. Di sini tertulis tiap 15 ml mengandung pertama ada meldepuratum atau madu yang mengandung gula alami seperti fruktosa dan glukosa yang mudah diserap tubuh dan menyediakan energi tambahan untuk aktivitas anak. Selain itu juga memiliki kandungan antioksidan dan sifat antibakteri yang membantu memperkuat sistem imun anak sehingga lebih tahan terhadap penyakit. Bahan kedua ada Phoenicillum vulgare fructus extract atau adas manis yang membantu membuang gas di perut dan mengurangi perut kembung atau begah pada anak. Adas juga punya efek ekspektoran ringan yang bantu mengencerkan dahak dan meredakan sakit tenggorokan. Selain itu, adas mengandung antioksidan dan antiinflamasi yang membantu meningkatkan kekebalan tubuh anak dan mencegah infeksi ringan, yang membantu meningkatkan kekebalan tubuh anak dan melindungi dari infeksi ringan. Bahan ketiga ada Zingiber officinale rosvar rubrum extract atau lebih dikenal sebagai jahe merah. Jahe merah punya efek antitusif atau pereda batuk dan ekspektoran atau bantu keluarkan dahak. Jahe merah bersifat diaporetik yang dapat membantu tubuh berkeringat untuk mengusir masuk angin dan gejala flu. Jahe merah lebih kaya senyawa gingerol atau sogaol dibanding jahe biasa yang bantu lawan radikal bebas dan peradangan. Jahe merah juga bantu atasi mual dan perut tidak nyaman, terutama saat flu atau demam ringan. Bahan keempat ada Nigella sativa semen extract, adalah nama lain untuk biji jintan hitam yang dalam bahasa Indonesia lebih dikenal sebagai Habatus sauda. Dalam Paramorina OBP, jintan hitam mempunyai manfaat memperkuat daya tahan tubuh anak, menangkal infeksi ringan, dan menunjang pertumbuhan optimal. Bahan kelima ada Curcuma santoriza rhizoma extract atau temulawak. Sebenarnya istilah Curcuma santoriza mempunyai arti temulawak dan rhizoma itu akar. Temulawak mengandung kurkumin yang bersifat antioksidan dan antiinflamasi yang dapat membantu tubuh anak melawan infeksi. Bahan keenam ada peppermint oil atau minyak peppermint. Minyak peppermint mengandung mentol yang bantu buka saluran nafas sehingga bikin lega saat anak pilek atau sedang hidung mampet. Sensasi dingin dari mentol juga bisa memberikan rasa nyaman dan bisa membuat si kecil lebih rileks saat sakit. Minyak peppermint juga mempunyai aktivitas antibakteri ringan dan bantu melindungi anak dari infeksi ringan. Nah, masih ada 4 bahan lagi nih Bun. Oke, kita lanjut ke bahan ketujuh. Nah, bahan ketujuh ada Syzygium aromaticum folium extract atau daun cengkeh. Daun cengkeh mengandung eugenol yang bersifat anestesi atau pereda nyeri dan antiseptik. Cocok banget untuk bantu redakan nyeri atau radang di mulut dan di tenggorokan. Ekstrak daun cengkeh mempunyai sifat antibakteri, mendukung daya tahan tubuh anak saat flu, sariawan,
atau infeksi ringan. Aroma khas cengkeh dan efek hangatnya bantu membuka saluran nafas dan memberikan rasa nyaman saat anak batuk atau pilek. Bahan ke-8 ada Amomun Cardamomun Fructus Extract atau kapulaga. Kapulaga mempunyai aroma kuat dan mengandung minyak atsiri seperti sineol yang bantu melegakan saluran nafas, cocok untuk anak yang sedang flu dan batuk. Kapulaga mengandung senyawa yang bisa untuk menguatkan daya tahan tubuh dan melawan infeksi ringan. Bahan selanjutnya ada Cinnamomum Burmani Cortex Extract atau kayu manis. Kayu manis kaya akan senyawa cinnamaldehyde yang membantu tubuh melawan bakteri dan virus penyebab flu atau infeksi ringan. Kayu manis kaya antioksidan yang bantu tubuh si kecil menangkal radikal bebas dan memperkuat daya tahan tubuhnya. Bahan terakhir ada Vitex Trifolia Folium Extract atau Legundi. Legundi secara tradisional digunakan sebagai obat batuk alami dan untuk membantu melegakan nafas pada penderita asma. Kandungan flavonoid dalam daun legundi bekerja sebagai antiinflamasi dan bantu turunkan demam. Legundi juga punya efek antimikroba yang bantu lindungi tubuh dari infeksi ringan seperti flu dan pilek. Gimana Bunda? Mantul banget kan manfaat dari Paramorina OBP ini? Komplit banget ya Bun? Gak cuma ngeredain gejalanya saja, tapi juga bantu tubuh anak untuk pulih lebih cepat secara alami. Aturan pakainya juga praktis banget nih Bun. Untuk usia di atas 1 tahun, takaran minum 1 sendok teh 2 kali sehari. Dan untuk usia di atas 2 tahun, takaran minum 1 sendok makan 3 kali sehari. Dan pastikan diminum sebelum makan ya Bunda, karena bahan herbal lebih bagus diserap oleh tubuh saat perut kosong atau sebelum makan ya. Untuk penyimpanannya cukup simpan di suhu ruang ya, nggak perlu disimpan di kulkas. Paramorina memiliki tekstur kental ya, aromanya khas madu herbal dan anak-anak biasanya suka karena rasa manisnya itu alami dari madu ya Bunda. Namun jika si kecil masih kurang suka rasanya, Bunda bisa mencampurkan Paramorina Paracana ini ke dalam makanan atau minuman si kecil. Jadi kapanpun si kecil menunjukkan tanda-tanda flu, Paramorina OBP bisa jadi first aid herbal yang aman dan alami untuk bantu pemulihan lebih cepat. Kalau Bunda mau, Bunda langsung bisa cek link pembelian di deskripsi video ini atau bisa order melalui official store kami ya. Klik tombol subscribe, like video ini dan nyalain loncengnya supaya Bunda nggak ketinggalan info bermanfaat lainnya seputar tumbuh kembang anak. Kalau Bunda masih punya pertanyaan seputar produk atau tumbuh kembang anak, boleh banget tulis di komentar ya. Sampai ketemu di video berikutnya bareng Paramorina lagi ya Bunda. Paramorina, teman tumbuh anak Indonesia.